Coucou, السلام عليكم, j'espère que راكم غاية وكي راكم كاع ملاح. Demandيتو مني نعاود ندير le compte rendu, or que ندير introduction وحدها, développement وحده و conclusion وحدها. واليوم غادي نديرها mais sous format vidéo, هكا نجم نخربش كيما نبغيه. و je voulais aussi نثير الانتباه تاعكم على la forme اللي خاص يكون محطوط بها le compte rendu, parce que genre un compte rendu vraiment عنده une forme يليق toujours دائما وابدا يبان بها, ماشي كيما جاكم تكتبوه وماشي كيما جاتكم تروحوا تمدوه لل prof وتقولوا ah vas-y tiens هاك اقرا. Non, ماشي هاك, parce que le prof, vas-y, ça c'est ta copie, غادي كي يحل ta copie كيما هاك ويشوفك باللي voilà احترمت la façon اللي نكتبوا بها, فالطريقه اللي تكتب بها un compte rendu, عندك 2 points, 2 points gratos. انت ما غاديش, انت ولا انت ما غاديش تجو تضيعوا 2 points غير كيما هكا. Du coup, le jour de l'examen, من مور اللي تكونوا خربشتوا في ال brouillon تاعكم, كتبتوا حتى شبعتوا وشكلتوا الاخر ووصلتوا la version finale تاع ال compte rendu تاعكم, وتروحوا تعاود تنقلوا كلشي في votre copie تاع l'examen, رايحين تبداو déjà دائما par laisser un alinéa, mettre la majuscule, rédiger et terminer par un point. Ça, c'est l'introduction. نخلو واحد deux lignes, دايما deux lignes, deux lignes, ça va. نعاود نبداو le développement. Le développement, انا ما على باليش انت ولا انت شحال راكم باغيين ديروا من idée, وحده, زوج, ثلاثه, 10, 100, aucune idée, ça dépend le texte. Mais شحال ما كانوا les idées, la première idée دائما نخلو لها alinéa, نحطو majuscule, نكملو ب point. هادي c'est la première idée. كي نبغو نديرو la deuxième idée, la deuxième idée c'est la même chose, majuscule, ما نخلوش alinéa, majuscule, نخربشو نكتبو point. Troisième idée, majuscule, نكتبو point. نكملو ال développement, نخلو عاود deux lignes. Pour la conclusion, la conclusion, غادي نجو نخلو عاود alinéa, majuscule, point. ال prof نهار اللي يجي يصحح الورقه تاعك تاع الباك ويشوفك داير intro, développement, conclusion, tu as 2 points. 2 points من 6 pour les scientifiques ou أدب وفلسفة, 8 points, 2 points من 8 pour les langues étrangères. Du coup, ما غاديش تقولوا لي غادي تضيعوا 2 points على خاطر عجزتو تكتبوا نيشان. 2 points راها في اللعب. 2 points. 2 points, c'est pas rien le jour du bac, parce que نص نقطة ما يرحموكش عليها. Du coup là, c'est vraiment des points gratos. ومن بعد رايحين نهضروا على le compte rendu, على l'introduction plutôt, l'introduction du compte rendu. انا j'ai trouvé que ça comme texte, je suis désolée, كان عندي مصور imprimيته, du coup ouais, il est pas trop شباب, mais il fera l'affaire, enfin je trouve. Hop, je crois là c'est mieux. Du coup, الحاجه اللي remarquيتها فيكم, c'est que دائما تروحوا تقروا le texte, تقروا le texte ومن بعد شاه تبالكم تروحوا ديروا l'introduction. Ah bon, tu es en train d'introduire le texte, راك تقدم في النص, ما عندكش علاش تكون على علم بالنص, راك تقدم فيه. هذا ما كان. C'est comme si تشوف نتايا بنادم و t'es en train de me le décrire, c'est bon, هذا ما كان. ما خاصكش تكون تعرف شخصيه تاعه, ما خاصكش تكون عاشره, ما خاصكش تكون مانيش عارف انا شاه. Non, juste تعرف, juste تطالع على هادي وهذا. انا هنا ما عنديش عنوان كما راكم تشوفوا, هنا ما كانش عنوان, mais عندي ال pied de page, ما عندي في le bas du texte des infos. هاد les infos هما اللي نحطو في l'introduction. ما عنديش علاش نقرا ال texte, ما عنديش علاش نطلع على ال texte, وما عنديش علاش نروح ونقعد نقرا pendant une heure باش ندير l'introduction تاعي. Alors هنا غادي نقلبوا la méthode standard تاعنا. في la méthode standard دائما خاصنا نكونوا عارفين est-ce que c'est un article ولا c'est un document. ياك un article تلقوه دائما magazine ولا journal, document ديناه مكتب, ديناه من موسوعه علميه, ديناه من حاجه. OK, هنايا par exemple, du moment, ماشي par exemple, du moment وين رايحين on va traiter le document, عندنا دائما نبداو ب le document intitulé. Intitulé يعني المعنون, عنوان. Intitulé يعني موراه direct يجي عنوان. هنا, bon, désolé العربيه, mais هنا عنوان. Est-ce que في هذا النص انا عندي عنوان؟ Non, ما عنديش. غادي نزابيها hop, نفاصيها, c'est bon, ما كانش. ما غاديش نوض نخترع. واخطونا اخطونا يرحم باباكم من l'idée تاع, attendez, je vais allumer la lumière, je crois que c'est mieux, ouais. اخطونا ياك من l'idée تاع le nom non intitulé, le texte non intitulé, le document non intitulé, l'article non intitulé. النص الغير معنون ما كاش logique, il n'y a pas de logique فاش راكم تهضروا. Du coup ما كانش titre, on zappe. T'es pas obligé يكونوا عندك كاع هاد الصوالح باش دير introduction. ما عندكش عنوان, ما تكسرش راسك. ما عرفتش est-ce que article ولا document, انت ولا انت كي قريتو ما عرفتوش est-ce que article ولا document, قولوا بلي le texte وبس. Ne vous compliquez pas la vie. ما تصعبوش على رواحكم الامر, سهلوه سهلوها تسهل وعروها توعر. C'est ça, c'est juste ça. هذا ما كان. Du coup ما عرفتوش est-ce que c'est l'article ولا le document, le texte intitulé, ما كانش عنوان, on zappe, ça y est. نروحو écrit par. عندنا écrit, عندنا l'écrivain, oui. هنا نكتبو الكاتب او اسم الكاتب دائما وابدا. ومن بعد رايحين هنايا extrait de. Est-ce que عندنا من وين؟ Oui, extrait de son livre من كتابه, ولا extrait du journal, ولا extrait enfin, du magazine, ولا extrait du site, ولا extrait de la revue, peu importe. ما على بالناش, هما غادي يكونوا كاتبينها لكم من تحت. هنا تقولوا مين داو النص, من وين جابوه, أخذ من مين, من واش, من وين داروه هاد صاريها كيما كي شغل داو une partie, je dirais pas اقتباس, mais مين. هنا غادي تقولوا مين داوه. Édité par, généralement c'est la maison d'édition. شكون النشر؟ نشر, دار النشر. كي تشوفوا édité, ça veut dire نشر, et ça veut dire موراها غادي دائما تكتبوا دار النشر تاعكم. هذيك دار النشر غادي تكون من تحت. ما عندكمش زابوها. دائما نقول لكم ما تلقاوش, كي ما تلقاوش وحده من هادو, vous zappez. Du coup édité par ولا édité chez, كيما تبغوا. نجمو تقولوا par, نجمو تقولوا chez, هذاك الشيء شغلكم. Est-ce que هنا انا عندي كي يسموه la maison d'édition؟ Oui, عندي. Du coup نجي نحطها ومن بعد en. كي نقولوا en موراها تجي العام, كي نقولوا le موراها تجي التاريخ. التاريخ يجي كامل, par exemple le 11, enfin le 28 11 96, c'est ma date de naissance. المهم نجمو تقولوا 28 11 96, le 28 11 96, ولا en 1996 كي نستعملوا en. Du coup كي نقولوا le نعطوا la date كامله, كي نقولوا en نعطوا التاريخ, نعطوا السنه. هذا ما كان. Du coup en تدل على العام او السنه و le تدل على التاريخ. ومن بعد parle de. في parle de, c'est فكره عامه على, je sais pas نقولوا عن النص ولا على النص. Normalement على النص, فكره عامه على النص. دائما وابدا دائما تعطوا فكره عامه على هذاك النص, pardon, تمدوا فكره عامه على هذاك النص اللي تما وين غادي تبداو تقروه. كي تبداو تقرو, قري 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 قري, ومن بعد روحي كتبي, روحي هنا ديري فكره عامه, عاودي ولي لها للتالي, ديري l'idée générale تاعك. T'es pas obligé de lire كاع le texte pendant une heure باش تروحي ديري l'introduction تاعك. هنا في حالة كان article, article intitulé, toujours هنايا عنوان, paru dans, toujours مين ولا وين. هنا وين, هنا مين جابوه وهنا وين جابوه. كي تكون عندنا dans, ça veut dire مكان. An, le ولا en, كما قلت لكم, an تدل على السنة و le تدل على التاريخ. Écrit par, اسم تاع الكاتب, donc الكاتب. Parle de, toujours idée générale. دائما وابدا هذه هي l'introduction تاعكم. شوفوا, ما فيها nombre de paragraphes تروحوا تبقوا تحسبوا لي un paragraphe, deux paragraphes, 3 paragraphes, 4 paragraphes, 5, 6. أيا وتجوا عندي تكتبوا لي ce paragraphe constitué de 6 paragraphes. Ce texte constitué de 6 paragraphes. Sérieux? Est-ce que vous êtes sérieux? Non. Non, non, non. في l'introduction ما ديروش ثلاث صوالح, enfin ثلاث صوالح ما ينداروش في l'introduction تاع le compte rendu. الاولى اللي هي le nombre de paragraphes, الزوجة اللي هي le type du texte, والثالثة la visée communicative. La visée communicative هي la conclusion. La visée communicative هي la conclusion تاع كيسموه تاع le compte rendu. La visée communicative ما تجيش هنا, le nombre de texte ما يجيش هنا, و le type du texte ما يجيش هنا. Le type du texte ما نمدوش. كيفاش انت راك ت présenter texte تروح تهضر لي على المحتوى تاعه؟ انت كيفاش عرفت le type du texte؟ تقريت ال texte. ما نعطوش في un compte rendu le type du texte. من بعد حين نقولوا لي وحدين ياه وكيفاش l'écrivain يعرف est-ce que عرفنا le type du texte ou non? Eh ben خدم شويه عقلك, غادي كي تمد له la visée يفهم بلي فهمت c'était quoi le type du texte. Du coup, t'as pas à mentionner le type تاع le texte. J'espère que فهمتوا, j'espère que j'ai été claire. نعاودها لكم une autre fois: ما كانش type de texte, le type, oui, ما كانش le type, ما كانش le nombre de paragraphes وما كانش la visée communicative في l'introduction تاع le compte rendu. Voilà, j'espère فهمتوا. إلا ما فهمتوش, n'hésitez pas تخلوا لي des commentaires, des messages privés كيما ديروا مداري و je vous répondrai. Bisous.